ƀuôn krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă kahan yang ƀuôn drei, aê khua păn kŏ drei jing kŏ mjing thŭn 1946. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn hlŏng truh kơ hruê anei si ngă, snăn ñu mâo lu thŭn leh. Msĕ snăn. Snăn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn, snăn drei ƀuh jih jang êlâo hĭn kơ klei sung blah. Snăn ñu pia drei sung blah kyua kơ klei knŭk kna msĕ si Yuăn dưr ktư̆ juă plah mă lăn ala êuh drei. Snăn jing aê khua păn kŏ Y Bham Êñuôl, snăn ksung blah ti thŭn 1964, snăn blah êlâo hĭn ñu pia kahan Sarpa. Snăn kahan anăn jing ñu mâo lu kahan, kahan Đêga čư̆ čhiăng drei. Anăn kahan Gŭ Prơ̆ng, kahan ƀuôn Mêga, kahan Sarpa, leh kahan ƀuôn Đon, kahan ƀuôn Kŏ Tam. Snăn nao blah dơ̆ng mơ̆ng Đức Lập đuĕ hriê truh ti hruê anei ñu pia Cầu 14, hlŏng truh ti ƀuôn Briêng. Msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei mnah blah thŭn 1964, drei čiăng kơ klei êngiê khuăl hjăn. Msĕ si snăn. Snăn ƀiădah jih jang klei anăn bi mkra knhal tuč jing aê khua păn kŏ drei nao dôk ti ala čar Kur. Msĕ snăn. Snăn yơh klei mnah blah dơ̆ng mơ̆ng mông anăn hlŏng truh kơ thŭn 1975, snăn kahan yang ƀuôn drei đuĕ nao hlăm dliê. Truh kơ thŭn 1992, amâo lŏ dưi sung blah ôh, snăn ñu pia nao ti ala čar Amêrik, phưi phao nao ti ala čar Amêrik. Snăn gŏ tinăn ih kâo drei mĭn jih yơh, amâo lŏ mâo kahan yang ƀuôn ôh, snăn yơh drei si ngă anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Luč leh drei mĭn. Ƀiădah knhal tuč si ngă drei ƀuh kơ jih jang klei anăn hlŏng truh kơ hruê mlam anei ñu kăn thâo luč rei. Msĕ snăn. Snăn yơh kơ gŏ tinăn si ngă drei ƀuh lu anak Đêga čư̆ čhiăng drei ur krao kwưh akâo kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Mrô sa si ngă drei ƀuh hruê 3 mlan 2 thŭn 2001, anak Đêga čư̆ čhiăng drei kwưh akâo ur krao kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Msĕ snăn. Snăn yơh si ngă drei akâo. Drei akâo kơ knŭk kna Yuăn klin brei klei đăo êngiê. Leh drei akâo kơ knŭk kna Yuăn klin bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô lăn, nhân quyền, quyền con người. Leh drei akâo kơ knŭk kna Yuăn klin ba wĭt lăn aduôn knuê aê đưm drei. Msĕ si snăn. Snăn Yuăn klin mâo wĭt lač. Yuăn klin krư̆ đăl drei, čăm biêng drei, đa đa djiê hlăm sang war. Đa đa wĭt war djiê. Snăn thŭn 2004 ăt msĕ snăn mơh. Thŭn 2008, 2012. Snăn yơh, jih jang klei anăn amâo mâo klei lŏ čang hmăng ôh. Drei ƀuh sa klei ênguôt kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Đa đa nao sang war, djiê hlăm sang war, drei ƀuh hruê anei msĕ si Đinh Diêm. Khua pô mtô Đinh Diêm, anăn jing phung ayŏng amai adei Mnhar. Leh anăn drei ƀuh Đêga drei, anăn jing hlei pô Y Nguyen Knul, 18 thŭn krư̆ wĭt sang war hruê anei djiê leh. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh. Amâo lŏ ƀuh kru knuă ôh. Kahan yang ƀuôn drei jih nao ti ala čar Mi. Thŭn tal êlâo hĭn thŭn 1986 kâo ƀuh phung yang ƀuôn, ƀuôn sang kâo, kahan FULRO, ñu nao čar Mi. Snăn kâo yap jih jang diñu. Điêt prŏng êmŏng êwang, hlăk anăn thŭn msĕ si 92, năm 92. 1992. Truh kơ 28 čô ti krah ƀuôn Dhă Prŏng nao čar Mi. Anăn jing kahan yang ƀuôn FULRO nao. Tui si kâo thâo. Snăn jih jang thŭn 1986, thŭn 1992, jih yơh 407 čô. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Drei dôk bi mĭn ih kâo amâo mâo lŏ mâo FULRO ôh. Jih yơh. Ƀiădah jih klei anăn lŏ dơ̆ng ti tluôn anăn msĕ si kâo lač leh mrâo anei. Thŭn 2001, wĭt lăn hmei, brei klei êngiê, klei đăo kơ anak Đêga čiăng. Ih ƀuh yơh, leh bi mpŭ kơ hmei jing mnuih pô lăn, Yuăn klin krư̆ đăl dơ̆ng, mnah mdjiê dơ̆ng. Snăn 2001, 2004, 2008, 2012. Snăn amâo mâo thâo lŏ mjing kơ Yuăn ôh. Ƀrư̆ hruê, hruê anei drei ƀuh. Thŭn anei 2023. Yuăn klin nao mă sang yơh găp anei pô lah. Ya Yuăn klin huĭ. Ih ƀuh yơh. Yuăn klin dlăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hơăi mung mang. Amâo mâo djŏ mnuih ôh. Dlăng jăk ƀiă asâo, jăk ƀiă ŭn ñu rông mơh. Čiăng čăm čăm, čiăng biêng biêng, čiăng mdjiê mdjiê, čiăng mnah mnah, čiăng krư̆ krư̆, čiăng đăl đăl. Čiăng mă sang mă sang, čiăng mă pưk mă pưk. Knŭk kna Yang Hôm kŏ mjing. Knŭk kna Yuăn ñu pioh bi mdjiê Đêga. Knŭk kna Yuăn ñu pioh mă ngăn drăp Đêga. Knŭk kna Yuăn ñu pioh bi rai djuê ana Đêga. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946, aê khua păn kŏ Bham Êñuôl mkŏ mjing. Snăn drei ƀuh truh kơ thŭn 1992 drei mĭn jih yơh kahan yang ƀuôn drei FULRO amâo lŏ mâo ôh. Ƀiădah hlăm anôk drei thâo jih kơ klei anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946. Ƀiădah hlŏng truh kơ hruê mlam anei, snăn kahan yang ƀuôn FULRO drei dôk. Snăn ti anôk drei thâo, diih kâo, drei thâo cộng sản lač kơ drei. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Hla kơ kŏ êman, nao blah mnah dua boh xã. Mâo dua păn čô pôlis Yuăn klin djiê, xã Ea Tiêu hŏng xã Ea Ktur. Anăn Yuăn lač chứng tỏ, chứng minh jing kahan aê khua păn kŏ Bham Êñuôl adôk. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn ñu rŭng snăk. Ñu răng snăk. Ñu ăt bŏ hŏng klei bi krưp mơh. Snăn kơ jih jang klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ƀuh leh, ñu phat kđi leh, hruê 18 mlan 10 thŭn 2023, phung 92 čô. Drei ƀuh Bộ Ngoại giao Việt Nam Thu Hằng si ñu lač. Ñu lač phải xử nghiêm minh theo dŏ luật pháp Việt Nam, xử nghiêm minh si ngă, ñu srăng mnah mdjiê jih yơh. Leh, Võ Văn Thưởng ăt msĕ snăn mơh. Ƀiădah jih klei anăn ñu pô lač, tơdah xử nghiêm minh, mnah mdjiê, sĭt nik klei anei ñu srăng mtuh mčah prŏng yơh. Piu rei rit, ñu srăng hriê, ñu thâo, ñu ƀuh leh. Ya ngă, ñu lač, FULRO phŭn dô dih, ñu dôk hlăm dliê, ñu ƀơ̆ng êning, ƀơ̆ng hbei ñu lač. Ñu dôk hlăm kmrơ̆ng kêč kĕ ƀloh kĕ ñu lač. FULRO hruê anei, ñu dôk bi sang ñu lač, ñu huă êsei, ñu mnăm kphê ñu lač, djŏ leh. Ih dlăng yơh. Quân đội từ đâu mà ra? Yuăn lač, ih ƀuh yơh, kâo blŭ klei Yuăn ƀiă. Quân đội từ nhân dân ra, từ nhân dân ra. Ƀuh yơh. Quân đội từ đâu? Mơ̆ng anak ƀuôn sang, mơ̆ng anak yang ƀuôn. Yuăn mơh lač anăn, snăn yơh, mơ̆ng anak Đêga drei kbiă. Amâo mâo kbưi ôh, djŏ leh. Huă êsei đàng hoàng, mnăm kphê đàng hoàng, dôk sang quan đàng hoàng. Leh mă phao nao mnah ñu. Anăn yơh jing. Ñu lač FULRO, drei amâo thâo ôh Yuăn lač. Anăn drei ƀuh si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1946 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Snăn si Yuăn klin lač kơ drei. FULRO jing lŏ sor ñu lač. Ih ƀuh yơh, FULRO jing ksu, ñu ksuă dlông dlĭn ñu lač. Dơ̆ng mơ̆ng năm 46 hlŏng truh hruê anei. Snăn yơh, drei ƀuh klei anăn djŏ mơh. Dŏ djŏ djŏ mơh drei lač. Snăn yơh jih jang klei si ngă, drei ƀuh kahan yang ƀuôn drei, kahan FULRO drei amâo thâo jih, amâo thâo tuč ôh, Yuăn klin ñu huĭ snăk hruê anei. Msĕ snăn. Ñu amâo huĭ prŏng ôh, ñu huĭ ƀiă. Ñu ƀuh leh. Ñu thâo leh mơh. Jih jang klei anăn. Snăn diih kâo drei ƀuh si ngă. Snăn yơh. Drei ƀuh kơ klei anăn hruê anei. Aduôn aê ñu lač leh. Ih ƀuh yơh. Aduôn aê ñu lač si ngă. Ih bi mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn. Ƀiădah Yuăn klin lač, hruê 27 mlan 7, thŭn 2023, si Yuăn klin lač? Yuăn klin lač, Đêga amâo djŏ mnuih pô lăn ôh. Ñu pô lăn. Ƀiădah ih dlăng yơh. Si ngă, ƀuôn Amai Thuôt hlei anăn, hlei boh blŭ, hlei bi anăn Êđê drei? Čư̆ Jŭ hmŭ mtian êlan Braih Mdê, hlei bi anăn Êđê drei? Čư̆ Ƀah, Êa Krông, đoh đĭ čŏng čư̆, Êđê drei. Snăn yơh ñu amâo mâo dưi chối cãi ôh. Êđê bi anăn leh Prăng bĭt thŭn 1942. Thŭn 1842, pap mñai, kơ mnuih pul msĕ snăn. Snăn yơh kahan yang ƀuôn drei dôk hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih klei anăn. Si ngă, thŭn anei mơh, arăng ktŭng Yuăn klin nao ti Geneva. Kyua ya ngă, snăn yơh drei ƀuh. Hlei pô srăng bi leh bruă anei, anăn drei ƀuh. Kahan aê khua păn kŏ drei Bham Êñuôl, ñu srăng leh bruă. Kyua ya ngă, jih leh, hrăp leh, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, Yuăn klin dôk plah mă lăn ala djuh drei, Yuăn klin dôk krư̆ đăl čăm biêng drei. Snăn drei ƀuh, hruê anei, kahan FULRO tái xuất hiện, msĕ snăn. Ñu thâo. FULRO êlâo dih ñu lač, si ngă, blah ñu ti msĕ si ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Lâm Đồng, ti Pleiku, ti Kon Tum, ti anôk FULRO nao, FULRO nao dồn ti Campuchia. Snăn knŭk kna Yuăn klin mă chính quy Bắc Việt nao blah ti Campuchia dơ̆ng, nao blah ti sông Mekong dơ̆ng. Ti anôk FULRO đuĕ, FULRO đuĕ nao Thái Lan. Ƀuh yơh, tiŏ truh Thái Lan ti anôk FULRO nao, FULRO nao čar Mi yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. FULRO si ngă ñu lač, FULRO jing lŭ ñu lač. Lŭ si ngă ñu lŭ, snei lŭ anei. Ñu kpĭt anei anei. Lŭ kbiă mơ̆ng anei, kbiă mơ̆ng anei, kbiă mơ̆ng anei. Drei ƀuh Êđê drei lač sĕ sĕ anôk. Ih ƀuh yơh. FULRO lŭ ñu lač. Kpĭt ñu amâo thâo mčah ñu lač. Bi čar arăng krŭ si ngă, mĭn nanao, ih dlăng yơh. Dŏ ñu pia Indonesia. Mnah blah bao vây gơ̆, ti anôk gơ̆ lŏ đuĕ. Jing gơ̆ ñu pia bãi biển hă. Dồn dồn gơ̆ lĕ ƀă đao ƀă anăn mnah blah jih, djiê jih. Bi drei dih, mnah drei dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak amâo lŏ dưi đuĕ nao pơ Campuchia. Blah ti Campuchia, amâo dưi đuĕ nao ti Thái Lan. Blah ti Thái Lan đuĕ nao ti čar Mi yơh, ih khơ̆k anei krĭng. Snăn yơh, ñu lač djuê ana Đêga jing lŭ djŏ leh. Lŭ lŏ sor, ksu. Snăn truh hruê anei. Kriêp leh 2001, 2004, 2008, amâo lŏ ƀuh kru knuă. Jih jang thua jih leh. Si ngă mă er mlam nao mnah yơh, hla kơ kŏ êman dria. Si Yuăn lač, Yuăn lač hruê anei. Kahan FULRO tái diễn tuồng cũ, ñu lač ƀiă yơh. Snăn yơh, drei ƀuh, Yuăn lač hŏ, amâo djŏ drei ôh. FULRO drei. Snăn yơh, hruê anei mơh arăng bầu brei mpŭ kơ anak Đêga mnuih pô lăn leh hruê anei mơh. Arăng srăng ktŭng Yuăn klin kơ klei ñu mnah mdjiê, kơ klei ñu kăm khă drei mnah mdjiê hruê 11 mlan 6. Snăn đuĕ nao ti Geneva, drei kăp dlăng arăng phat kđi, găp ni msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga.